Hey 40 usuka ngapho kwakho kule mvula inomkhwitho nje uthi uphathane neumbrella uhamba uyapi thina ungahlali kwakho Mfondini imvula yake yabulala bani? hey Azange yabulala umuntu imvula Mfondini uba ucimba uzawuhlala endlini zibe izinto ezifuneke zikwenze right zingaphandle phuma emvuleni Mfondini uyapha awuva ngefiva 40 kuthethwa ngathi kuthethwa ngefiva ngokwezinkulu kuthiwa ziyabulala uthi unxiba igusha ntangam isijwejwe senzela into ezinjalo Mfondini unaso uzenaso khupha Mfondini ndize kuwe njena kuba mna mandinike wena ndingaphuma imvula isitsho mna ndizofika apha ndiyayazi uba Mfondini ikhona into khona noba 14 ndivelele kwensuku noba ndivelele ngoba 40 ndiza 14 manje uxolele bendileli pha kwaMary hayi bendileli pha kwaMary 14 kusasigamthamo bendileli pha indepho pha kwaMary 14 ndileli pha 14 apha kwam ngeninyoka 14 engaka hey tangam khange ndonwabe isibhodlobhodlo yanditya donke ntanga yimi so uzama ukuthi ubaleka inyoka phendlini washiya ifamily wolala kwaMary hayi ntangam suqala ngohayi uhayi unqangabalwayo ntangam ndifuna umamele kakuhle uba bendileli pha kwaMary but eyona nto bendiyifuna pha kwaMary bendingenawutya pha kumfundi ngandaqonga uba make ndithi gqitha pha kwaMary ndithi ndityiwe nyoka Kodwa bandityisa bandityisa ijusi engandihaga nguMary nditomba kwegumfo Mfondini endengoke wedyavu entwana oDeniz yadakaza phana nentwana oliyemo ikhona le ntwana leyo ndileli pha izikhona khange zibewe mokrwatha kum cha ziyathula hey ingabe uzandithini ngoku Mezo phatha khonto man kodwa akhonto man Mezo sekukuhle man kukho le nto lomntana lo umane endikhwazo ngizofuna nangu lo mntana uphi nango kuthiwa kuzesiza ngapha deza Mfondini game Mfondini iko ima zabasela ubuya kwam Mfondini into edibanisa nayo game Mfondini right sister B How's that? sensis Yintoni kubanje nisela? endwana Hayi man. zifika apha kumendwana zincaniwe azinanto Oh, hayi niyayenza into. Ewethu, mthethe into inye man. Uyithini into ubulala kwaphi? Bekutheni kuzilala kwaMary? thini Ulala ntoni kwaMary ke? Ufuna nditsho? thini dileli kwaMary kaloku apha kumendlini bukho inyuki Inyoka. Ulele yima khona. Ulele kwaMary because wekho inyoka endlini yakho. ewe Uyindoda wena ungayibulala inyoka. Uthi uqala ushiya indlu. ibinkulu itye negrosa yamba kanto iphelile igrosa mna ndithengenye Yima ke ngoko ibiphila nkwango kaMary. ipha wonke umuntu pha noDani bebekhona sahlala pha bandinceda kuba nokuba ndihlali pha Yima ke. So ulamfana kaMary ebeleli pha nawe uleli pha. Ebhedini eyi-1. thini ndalala ekawusini bendifuna nje amaliso kaloku Oh, ulele ekhawushini. Oh. Bekutheni kuze ungatsho ke ngoko? njani Man search uba uthethe ingathi bulelile abathathu ebhedini. hayi mani Uyithethe njalo. Hayi uyithethe njalo iske yangathi uyibeke elo hlobo. ndithe ndileli kwaMary nothi noMary Uxolo man ndim overwrong kaloku. Yho. verongo Hey yayibona le. Yayibona ukuthi ihambe ndithethe into ezingekhoyo ebantwini ngoku. uhamba uthetha izinto ebantwini kwababo bantu Hayi ngakulinge. Kulezi specs photos. Bye. lo ntathatha
ndizawusekotho manapho ndizophunga. Ewe, thatha iswekile. Thatha iswekile yakho. Thatsoke ntanga. Awu no. Hey, ntanga. Hey looks. Hotel. Hey. Mfondini uthi izinto zihamba kakuhle pha. Uphucuka ubhubha. Hey, ungathi uhlamba ngodisi mfondini. Yatsho ndabona ntangam kodwa ke ntangam asithetha loo nto ndatsho ndabona. No madoda hayi. Ndithi ke futhi ndithi bendileli phaa kwaMerika ntanga. Uthi uleli kwaMary wena. Sowufika mfondini akwabulisa nobulisa sowubhubhuleka ezindabeni. Ulela kwaMary wena. Thwakuzu suka ngapha kwakuzu awuzange azobuza nempilo. Mfondini. Sowuthetha izimanga. Mamela mani ndibambe ndisisa. Ulala kwaMary wena. Molo mfondini. Ulela kwaMary wena. Injani impilo? Hey looks mamela mntakothi into zasixabanisa thina izoba into yinye ne. Nale uyenzayo ngaphinde ndibe into esibhidansayo. Uyayazi into bendikusikele yona ngoMary kodwa ngoku uyonqenqeza inhloko uyolala kwaMary wena. Hawu twebe. Kodwa ke it's fine engowami ngokamliyana. Madoda kunjani? Hayi sensitsho ndicapukela unqolwa ngemva. Twebeki. Ndicapukela unqolwa ngemva. Ndicapukela unqolwa ngemva. Yima uyintoni wena emcimbini because kaloku igumashoro eli lengamliyana ngoku uyintoni ngoku emcimbini sowuzokunqolwa ngasemva ngoku. Iqhewukazi legusha ke lehlinzwa ngobani? Hey, awuthethenye usenenye mnanam. But ke Kodwa ke madoda libandile namhlanje. konini? Linawo nomkhwitshane Libandile. Niphukuzela niyaphi kwam nize niphukuzela nendingqola ngoba kutheni ngahlele zidli zenu. Man looks man Mfondini man uyayazi mntakwethu man yabo andizanga bamhlambi kothini ne but ke mntakwethu benifuna nje uninike noba yipheti sidibanise mntakwethu ukhona usise bendimtshethele ihati sidibanise sifumane noba into all brand into esinoyisela madoda uyayiva injani ngoku nenkazathi. Ntangam ingathi uzecebeni udadele enzulwini Udadele enzulwini wasoko lo esiza apha kuthi eklini emhle ngodoba ingathi unemali kodwa into nje engenanto nemali le nto. Efondini yimo. kasame man Mamelani madoda mamelani. Yabona into ezasinceda apha. mamela Ewe yakhumbula apha kunantsika kulentwana uliya ngeli xesha siyikhulula lantwana ifike inxibe ushoti pha Mesa wam thini mesa isa mesa thini mesa wam mesa kuhle kangenisa isandla mesa kuhle meza khona kunjani? hayi mesa sihamba nazo nje simwa lamathontsana nje amanathi qotho mesa khonto imbi wena and into embi lamathontsana asuka phezulu abethe empahleni bendicimba ingathi ngaphakathi. Kodwa ke Kodwa lona madoda benihleli phandle kubanda. Bafuna Mesa sokotuka kaloku lamadoda foni singamadoda ngokusonke ngokusikontanga ngokusuka lapho mesa. Ikhona into afuna ukuthi qaba kuwe. qabaqaba. Akhonto imbi. Mesa mandibize amadoda. Yemadoda. Ya. Nizikati nizinkukhu nincathama nje. Izani nalento. Khona into evelayo. Hayi sukuthi velayo izani. ubusokuneqoshelisa Kaloku ngumelwane wakho. Hayi andifuni ube kandiliko. Umelwane wakho. kunjani mfana Afuna ube kandiliko. kodwa insoloko ubhizi wena nokudem nokudem mamela mani mliyana mani Mfondini ndiyathemba right indoda masukamando uyindoda ngoku Intangethu. intangethu akukho nto ke mhlawumbe sawuthi siyithetha kuyibe kanti iyaqala uyive zonke into zethu sifuna sihambe ngoqathanga mntana uyakhumbula uba ngalaa xesha sizoqoshelisa into yakho apha yokutshintsha Labhotile sitya kwakho ngendlela entle. ukhona wena apha ngongoku bekusandoba mnandi Eke. wena wenza into thina singamadoda iyasikhwanqisa sayithanda Ewe. ya Hayi yeka manje into yephosa into nje mistake nam kana. ndikhokhelwa ngababhuti le nto ndiyithethayo ndiyikhimthini yayiva wena mfethu sifuna ukufaka uzomela ingqondo Ewe. ndiyacela ke mntakwethu uba sebingathi ngathi sekusukela wena waza kuthi unxiba ushoti uyayazi loo nto ngela xesha uza ngelabhotile sakhumbula Ya ndekho. Yayinto embileyo makulumeza kodwa ke. ayima ndifuna ahambe ngokwakhe azofikelela esigqibeni ngokwakhe wafika unxiba ushoti sathini thina Anayithanda lo. sathi yenza ntoni Yathi mandiyotshintsha ngcono. ya sathi hamba nayo mosubuye uright Ya. ithi loo nto leyo wawenze into erongo ke apha ke into erongo ke kuthi singamadoda Mfondini uyayazi kufuneka siyilungise njani singamadoda kwaXhosa nababhuti abakhulu ubucifana bamhlambi into elena ndiyiqweba ngokwabo And nam ndikhona ngoku meza Eyiva wena. ndikhona Eyiva wena ndikhona mntakwethu. and into enzekayo meza
Yeba ngela mini kwavuka into engaka. Kanti ngeyayinkulu la. Uphume namaxhego ugxotho kwalapha elalini wena ukhutshiswa inkomo zibe nhlanu ngalanto. Afunekanga noba ngoku sithethe sikunike ibe into eyidrama ethethekayo meza. Lento meza basilungise mani meza. Noba sithesithethe. Sithethwe le ndoda mani ndithi nje yeke ibhotile ngoku. Isithethwe mtya. Kama athi qabaqaba umkhulu. Uyabona ngoku sazixokekele. Imvula ingathi izawufuna usiphazamisa. Ayizuncede ke ngoku into yoba sibe sithethwa kokoko. Le ndoda yavuma ukuba nayo yasenza isiphoso. Awufakwa amazwi emlonyeni. Uyava ke ngoku yakuthi kuyalungiswana. Isidoda side, isidoda senzulu. Uyava mamela ke ngoku asizuba sakubetha bhotile. Kube nguwe. Wena ungumtshana mosikulu khanyo umtshana kuye umtshana kum yaba ngathi udlela indlala yenza mani ibhotile enye kanonjanga Njanga isijwejwe nonjanga old jonga liya hamba ngamandla akho ifunayo imali ye-trip years kuba isithi siyayiqhawula la bhotile trip years okanye uze ninantsika nesijwejwe siqaleni liya siliqoma inyala lakho asifuni noba mthethe amade ngawetyala ithi qwaka mani meza ubuye sakulinda apha asindawo ungabe uveza abantu abaninzi yeke shiyana ntoni simapha nemliyayo samapha jonga sisibhanqa ngaske angavanto lakudala kanti yisuphu naye singaphinda sifumane ibhotile kwangaye myeka azonyathela umthwalo azange ndadikwa indodo lahlobo kodwa ke mna ke ndiyayithanda ngento eyi-one uyabona xa inebayibayi iyaninatsikela hayi iyandichubela so ayilo nto iyithethelela hayi andiyithetheleli ngaloo nto baby oluksi babathi thethe into funa ibhotile botile yantoni ngoku lamini bebelapha ndayanxa ubushotho bathi bandidla bakudlile solokudla abaphambene baphi hayi iza kom hayi kha bayithanda malam ne hayi noko kuni kaloku ngumntu orongo kuni sentsho kumkolami icala shem ngumjida uyaqunywa hayi xenayo bayibayi yandichubela shem utata nowanda umthethelela kangaka andimthetheleli utani mna kaloku umntu angangumntu kuwe abe rongo komnye umntu nithina nenza hayi no akho nto irongo asizanga ngokubi ne no into eyenzekayo hayi khame yintoni nihleli nje kutheni indawo ingathi indlu yami sisiport sokunxila nje ayikonjalo ke nyani ngoku awukhanga usimamele noba sizazi ubhebi undixelele papa kati kutheni ngoku nxaniwe funeke nize kubhebi hle niyamdla nomdliwa wantoni ngoku lo kaloku no into yenzeka kaloku yena usemtsha kaloku apha esidodeni uyaqonda ngokuhleli nje funeka edliwe ezinye izinto akazilandeli kahle siyamzama izaba njalo le nto wasikobhekabheke wona ngathi nguphunguphungu hayi akonto akodyala buzawuphuma apha izaba yinto enjalo kaloku sisimeri lena hayi wena uthi gcwaka wena ndasendimxelela uliya laa nto ubuyithetha apha elayinini hayi yabona kangoko khange ndifuna uba ibe izaba yinto enjele madoda xa hayi masambe izawungena kumele masambeni masihamba siyaphi ngoku masambe bebi akobranti zayikhupha apha jithwa ngumeza wena bendisandokunceda ngoku apha uyinyoka ngoku sowufuna enye ngamadoda afike kunetha hayi suka hayi nonithetha into zethu kumama wena umama wena ngodinga ndiyibona ke madoda le nto bendiyithetha ngoku ivela kwezinye izinto andihleki unayo nyani nama ndihleki khaya madoda nina madoda ningathi ningamadoda niphendule umntu owumama mamela ke utheni wena ungangeneleli ukhwazile nje uyayibona uba iphuma phi le nto uyayibona uba iphuma phi umntu owumama ngoku funa ndithethe isidoda nomntu owumama utomero uzandixela into endiyithethe kule nto masiyeni madoda masikene ndinayo into endinayo phaa erumini mani ndisazamphinda sinike kudala